kanei kathumh nai. Mi hei healing ni swlou tuang. Kumna ta kanei tuang taanv baihmei, reymeipu tw ruina, reymeipu Elija tw ruina, kata zauczihmei nunc ta swluai tuang. Mount Carmel khou maansei ganv 450 ta karana rui swluai tuang. Alaumeipu katuang successor sw datmei ruina kata zauczihmei kaguay, kata swluai khang ding bin bammei kaguay rui tei, rav kalum la, kaniw mik ti tiatlou la twna, mi kaguay tei tei zay gang la, Israelmei tuang rimei pung khou zay ganglou tuang. Zay ganglou la twna rav kalumna kaniw mik tirak palou dat tuang. Swluai mak tuang kamei rui. Kum tei Israelmei guay rui aniu khang tiiloumei, ntaw ta kaniw pumc khat khang twna swluai di khou twna samei ganv khou, Elisa tw rui sa tuang, swluai riu. Nangniw khang tu gay liangmei tuang nap ganv kasiamh la twna, mei rimei nunc khang kiilou nina the, ti twna, tu gay liangmei nap ganv kasiamh la twna, kiilou la twna, nangniw ram thangc ta dat thu de, twna diulou twna, Israel tuang ram gay how katuang second person tw ruina ni. First person tw rui swluai tuang. Second person rui swluai mak tuang. Another first person Elijah tw rui ting ta sianglou tuang si. Tingriu dat rui tu kandih khou. Mei simei gay langna tingriu dat rui tu. Talou twna tingriu dat mana, ryanrana, kamei phou ryanrana, kamei ni ryanra bin thina. First person tei meic silou khou ruina muhzwng bam sini. Meic silou khou rui, meic swluai khou ruina kamei bam nuhna pak ta tuang de. Elijah ta Bible zauc tei, Bible ta phu chuyna pa chui de, pakna kamei kan, kata ni swluai khang kathau dat twmei thu. Ryanra tina. Kamei rui swluailou bam se. Kumna kamei ni ting thinglou twmei ta kakhang ni ting mak khe na. Agak ni rui nap gi e ta katuang e. Agak rui nap gimei samei phuam liangmei khouringh tina agak kha. Agak rui phungc gangmei nap phou kamei tuna lung tang tina. Kalam thu kamei sianglou khou ruina. Kumna aniu panty khou ngam naina lungc bam sini. Mei kumna Elijah kumna ngam naina lungc bam sini. Angam the twna swlou khou rui, ai phou kabu dat nimei tuang ngammei ti the. Ai phou ryanra dat nimei tuang ngammei ti the. We must remember this Elijah. Elijah rui taanloumei tuang taanv tei. Aniu khi, arammei ta bang cho, apou na ta bang cho. Tarey ta kai towlouna pana, ban hamna cho, taw mo tarey thei the twna kakai towlouna bammei twna. Alau kang niw ra. Kamei ni zip bam ni dat mak khe na, tarey ni ta zauczihna tow khou rui. Mei kumna ai ngam bam sini, angammei ta ai swlou khou ruina, ai kabu dat nimei tuang akhou Ravguangc rui ngam tiilou bam the, mi ngam tei ai Ravguangc khou sat la twna, gaymei tuang ngam tiilou o tei aniu kaikhunc pou nunc swmei, aniu ni kalum dat gen nai e twna. Heikum zaeng rui, angam nai e na sei kaikhunc pou nunc gang la twna, zangba gang la twna, almirah kathang tui, tui, tui tei nap lai da bak tuang ni, galai sau ganv tuang ni sa the, nang ngam tei nang ni kabu dat the. Nang tuang almirah tei nang sw dat kana di the. Nang kasiam nang ni, nang rana, nang ngam rui nang ta rai na tuang the. Mi kumna Elijah hei kangam apply swlou khou ruina, meic swluai khou ruina, kamei ni pakna, lungna, kai sini gut dat nuh mana, thingkhuk khou, lam tu, ase thingphou khou, dupna kamei lung dat ruina, kangam swlou ri loumei tha. Kumna kamei khou hei ting thinglou ri loumei tha, tingdui mak lungna, ki ganv khat tha. Elijah ta the first, kamei dui ta suaihiamlou dat puina. Dui khu the, kandihmei guay rui sa twna tei lagang o, twna lagangna kamei rui dui ta sumlou twna ntaw nganvna Elisa duipuak kai ta bam e se. Elisa spring ta bam e na, kalam thu kamei ruina suaihiamlou dat twna. Kakhou rui laatowmei tuang ngam tei kamei rui suaihiamlou dat twna, siang makna, suaihiamlou twna, kangam bangclou tei Israelmei guay lungc la twna, mi dui ta zangmei guay ruina, kana puan gayna, kakandih ramh thau gay twna, lungc e twna, asei nganvna, mi tuang duipuak kai tei, Elisa zanc khou lou la twna, Elisa duipuak kai twna, pai taimei ruina duipuak kai tei tuan gulouna, liam patmei na, ti liam pat zi lang lang langna, mei dui tei la nina, ntaw nganvna gay bam twna, liam pat zi lang lang langna, liam patmei na tei maansei guay, aniu gam guay zauc philou khang na, zanglou khang na, titna luang siam sena bammei na, kabang thu kai tei tuanna ta katei khat. Meic gaymei pupri hei, meic gayna taloumei tuang pupri hei, ravthang ravzingna bam khang nai tingkhwang e, ta Elisa tuang pri hei aniu thei. Kumtana meic gaymeipu kiu tabui swna, meic gaymei sw tow kan tuang sa, there are a lot of hardship. Ryanra taw sa kai kummei tuang pri kaguay tei kamei ruina, Elija khou ruina Elisa guan pat khang. Elija khou tei ruina Elisa guan pat khang Elisa hei lam lam mpeyna khou kamei cheksinna lung e twmei aniu thay. Kum twna khou ruina aniu ruina scripture rui pa kamei tuang portion tei aniu zauc di khou. Kum twna Elija ruina tingkauh tat puni the, akin luai kan ni the, nang kin gang dat puni the twmei ganv khou, ntiilou nimei tuang ganv khou, taw ta meic kin kalaimei thena. From curse to blessing gang khang, swluaimei khou ruina swringhmei gang khang, sw makloumei khou ruina sw nailoumei gang khang, siangloumei khou ruina suaihiam tii gangloumei tuang ganv gang nimei ganv khou, kanei kak khou than lat samei tuang pary thena. Kum twna kamei rui tingkauh tat nimei ganv khou, katuang ganv luaimei ganv khou, Elija ruina Elisa khou salou na, nang Gilgal khou bam du tho, ai Bethel thangc tat ni the, nsai. Nam padeih panguh nai tuang de twna. Mi nam kaguay hei aniu guay tabui tuang nam lan cho twmei seilou khwan phu khou twna. Bethel, Gilgal twna sa bammei hei is a circle. Gilgal twna samei circle guymei twna sa tuang the. Guymei twmei khou tabui bam tu thow rui swlou tuang the Israelmei kapu kapou. Jordan thuak kan patpui nungc Ravguangc ruina, nangniw tawna guay nganvna mei Jordan hei nangniw ruina thing makna Ravguangc rui dui kakhaplou e, dui ntamlou e twmei thay bam khou ni khang Jordan thuak rui taw ruhna kanei puanc patna, khunlou o twna taw ruh kanei puanc patna khunloumei tei khun tamlou tu ram mak ge. Khou khulou, khou khulou, khou khulou tu ram mak ge. Mi kaikhwang ruhna kanei tei aniu khatna de twna, nang rui khun rey tuang e, nang khun kham tuang e twmei sa mak khang, meic gayna khun cham rap rapna khun tuang e twmei the puanc pat reypu rui khun bam sini, puanc kat khamhmeipu rui khun bam sini, khun guylou tuang e kaniw hei. Guylou tuang. Khun guylou twmei ta tabui tuang tei khun rey tuang twmei taw thei dat mak khe na. Tabui tei khun khamhmei se twmei thei dat mak khe na. They are all one. Kaniw guay khatna de, ai rui kan Jordan thuak, ai Juda, ai kan pat reymei e. Ai sa kan nang kan pat khamhmei e twna latgi dat mak khang. Jordan thuak kan patmei tei latgi dat mak khang. Taw puanc patmei guay tei khun guylou o twna Ravguangc sa tuang khun guyloumei zanc tei circle twna sa tuang. Mei khun guyloumei tuang Gilgal twn tei hei tei kaniw ruina Joshua ruina taw ruhna kanei kapaeng khou ruina duibuk thangc puanc gulou dat di ruhna kanei. It's a long story. Hei nunc ta pri saengmei de the. Kaniw ruina taw kanei tei khuay patmei tei Israel nunc tuang tribe ruhna kanei the. Khuay gu halou dat tuang. Joshua rui sa tamei khuay gu halou dat tuang duibuk thu ruhna kanei. Kumna Jisu Khrista gang datmei ganv khou kaziap ruhna kanei kau dat khou ni Israelmei nac nunc ta sin de. Israelmei nac ramhmei padikna kalam thu Joshua ruina khuay gu halou datmei tuang tei Ravguangc tiilou dat tuang. Heikumna Ravguangc tuang suaihiam aniu laa tow datmei ganv khou kakhang ni tii han dat tiu tuang the. Hei tu topic akhat di the, just remind. Mei kumna zaeng rui sa e, mei Gilgal khou bam du tho twna sam khou Gilgal khou tabui bam lan cho sa tei, it's a place of circumcise. Israelmei nunc kaguay hei ntaw ta aniu hei Egypt kapuanloumei bam sini, Egypt, sengkak kapuanloumei bam sini. Ntaw thu aniu guay hei paapmei nunc ramh mak khe, aniu hei Ravguangcmei nunc di the. Aniu ntaw thu Jordan kan pat the, mei tuang sakhi swmei bam, kaniw gi dan takmei bam thena. Gaymei guay hei Ravguangc khou promise swmei tuang. Kumna sei hei aniu men sai twna literate tan hei aniu ni aniu gi dan tak tuang e na. Bumaengh spiritual skin cut sw tuang e na aniu hei. Kumna Gilgal twna sa bam hei mpeyna historical sw bam, kan patmei bam. Gilgal khou bamna bamna Ravguangc khou pumtan lana kaniw tuang, simei tuang, aniu hei Israelmei nac nunc guay tau ta Egypt tuang paap ram guay ta nai dat mak khe. Aniu rui na mei tuang, sipung ram khou tatna ryanramei guay ta nai dat lak khe twna kaniw rana lungc ngam kamei bam. Ravguangc rui tiiloumei tuang mana ta ni, tin thak kamei bam. Ruai ta ni tii thak kamei bam, kaniw baanc ni taanc patna lungc dat kamei bam. Kumna zaeng ni kaniw rui mei bam khou ta bam la ta Jericho ta kaina laa kamei bam. Rih ngampui bam. Gaymei bam. Mi twn hei rih ngammei bam the, chwn cham lat chammei bam the, mi bam khou gaymei bam the. Nang mi bam khou bam du thu, tuang e na. Elija rui na Elisa ta samei. Nang mi khou bam du tho, mi bam khou nungaina nang mei guay lungc bam du tho, Ravguangc rui na, ai ta Bethel thangc ngang o, tang kauna ai tei kani the. It's a trial. Elija rui, Elisa rui sa na, no. Ai ring bammei Ravguangc zanc panna ai nang thei lay tan ni de, twna. Bethel thangc lay zuan ngana thine. Bethel le tabui bam twna, Bethel ngana ui ngana tuang de khou rui na. Bethel thangc ngang na the. Bethel thangc ngang tana khui ta Bethelmei kaguay rui sa e. Elisa, nang kaipouc Elija hei tingkauh ta kani the, nang lay zuan mana sa the, sa e. Elisa rui sa e, shut up, silent, sa e English sa thu. Rey rey bam o, aniu Ruanglat sa tei mi lam ta kaphian nai, sa e. Nangniw kaphian nam nai, ai ni la nimei. Ai rui laatow karam bammei guay nangniw thay mak khe. Nangniw rey rey nangniw bam ni di bam du. Kaniw thu laizuan mak khe na. Bam o, bam o samei twna bam thena. Mei ganv khat khou thu laizuan bam tuang katei. Baihmei amuh guay ta bam o, bam o samei twna kumna bamna, bam tuang thena. Kumna Bethel khou tabui bam lan cho, sa de Bethel hei. Abraham rui na Ur kandih galouna gang bi ganv khou. Bethel twn the, Ravguangc rui na Abraham ta tingpuk zauc thau o, nang siniang zauc kei o, nang kit nang kai ai mei kum nang ta suaihiamlou puni, twna Ravguangc le Abraham khou ka promise swmei bam. Abraham na Jacob puanc kei datmei ganv khou, Jacob rui na kapu, kachai bungc kapingna, kamang chagam ta pingna, zipna bam khou tingkauh kailak, phian keina tingkauh lan palouna, kamei rui zip thau dana, mi bam hei, Ravguangc bam pi bam e, ta kapi ban suamlou pi bam. Jacob rui na Ravguangc huay ne, Poubauhmei Ravguangc le, nang rui na ai ta apu kaidung nganglou dat pi thei, ai nang ta mi bam kalum ne, ta salou pi bam dat bi ganv khou. Jacob rui amu na gang dat bi ganv khou, zingbangc Jacob ta ra run swna gangna anuai thangmei bam. It's a Bethel. Ravguangc rui kachulou pi bam. Mi twn hei Ravguangc kachulou pi bam the. Mi twn hei Ravguangc kai the. Ai the Ravguangc kai ram mak ge, nang Ravguangc kai khou bam du tho, ana Elisa le, twna. Elija rui na Elisa kadilou tu. Elisa rui sa na, ai ring bammei Ravguangc zanc khou pan e, ai Bethel khou ai bam du lak ge, ai nang thei lay tat kan de, twna sa e. Ai nang thei lay tat kan de. Kumna kamei sa e, nang bam du tho, ai Jericho thangc kai dat kan the. Tan nangmei Gilgal le Jericho hei na dang the. Jericho khou rui na, ta tu Bethel khou rui na Jericho ta kai dat the. Baihmei guay bam du ngam mak the, Jericho kai dat the. Elija thei, Elisa laizuan kei dat muay the. Kumna maansei guayna kumna sa e. Elisa, nang tuang, nang kaipouc Elija hei tingkauh tat kan ni the, sa kamei sa, silent, nangniw ramh thaymei ge, mi ram kaphian nai. Tabui swmei zaeng khou Jericho khou zay kei dat tuang kata ti hei. Jericho hei one of the very strong city. Taliangmei, bauliangmei. Kumna Israelmei nac nunc guay rui na Kanan kandih zauc tanmei ganv khou gaanv ruhna kanei. Caleb le Joshua le kaniw kazauhna gaanv ruhna kanei zauc tanmei ganv khou, ai, Anak tribe twna sa e kaniw hei. Laengtuang. Meic taimei lung piram, tanbauhmei lung piram the, kumna aniu hei grasshoppers. Pizinpui na ta kumna, nkana ta kumna, aniu ta zaucloumei tuang maansei di the, chan piram, dai daihmei maansei na lungc bam the, twna sa pi bam dui, Jericho khou lungc bammei maansei nunc ta the. Jericho hei Kanan kandih twna sa bammei khou, Kanan kandih ta bammei khou, Jericho particularly mei tuang valley ta sa tuang the. Jordan tuang valley kathuak kaimei tei Kanan kandih twna sa tuang the. Bible refers mei ntau nganvna Kanan nzaeng bam kummei nzaeng kaguay ta the. Khou lungc bammei tuang maansei kaguay meic gaymei lung pi bam, tanbauhmei lung pi bam, tugay zanggay pat pi bam, ramh guayna gay pi pat pi bam, duiriang gaymei lung pi bam, ramh guayna gay pi bam the, mi bam khou hei nang bam du tho. Mi bam khou hei tanbauhmei ta ngamna latpiumei paan rui tat kuay liang chaneina khou rui na, latpiumei paan rui na, Ravguangc tuang ngam keilouna, nang rui rih swmei paan khang baanchara rui kaina rih swloumei bam the, Jericho the. Mi bam khou nang bam ni nungaina bam puni the. Nang khang pumtan naina, maansei tuang pumtan naina nang bam du puni the. Nang tinzianmei ni mpeyna nai puni the. You step back here. Nang khui bam tho. Elisa le, twna Elija khou sa the. Elija rui sa the. Elisa rui sa e, no. Kumna sa e, Elisa rui kham gang the. Ai Jordan tat kan ni the, tau tho. Ai Jordan thuak tat kan ni the, nang khui bam du tho, twna sa the. Kamei Jordan baek nganvna laizuan ngam the. Laizuan ngammei ganv khou, naimei ta zauc khou ai pa pan the mi hei. Kumna kanei kanei rui kumna tat tau thu Jordan thuak hei kan the, twna sa e. Jordan thuak hei kan the. Kumna Jordan thuak kan pat pi nganvna, Jordan thuak kan pat pi nganvna, Elija hei Elisa ta ganlou mak khe na. Oh, Elisa hei Elija ta ganlou mak khe na. Kum twna Elija rui na Elisa khou than thena, What do you want? What do you want? Nang tabui kahawna cho? Sa ni, ask, What may I do for you before I am taken away from you? Nang khou rui laa tat mak khou, nang khang tabui taanv talou du nimei nang kahawna athei e ti. Ai rui Gilgal khou bam du tho twni bam du ma, Bethel khou bam du tho twni bam du ma, Jericho khou bam du tho twni bam du ma, Jordan paeng khou bam du tho twni bam du ma, Jordan paeng ganvna kan patmei nang Akhou rui tabui talou dunimei nang lanina theilay zam bam tuang cho? Kapu swmei tingkauh tanc ni khou kakhou than dana kamei rui sa na, please, nzianlouna, let me a double portion of spirit upon me. Elisa tuang gay kamei tuang buaimei tuang latkaeng Elisa sa tuang. Apu Elija le, nang rui tingkauh tat mak khou, nang rui mi mbaanv galau mak khou, nang khin swna, ai rui mei kandih sinna bam dat kha. Israelmei guay ta ai sinna bam dat kha. Ai Israel tuang kaipouc swna bam dat kha. Amuh swna bam khang, amuh hei guangmei the mei ganv khou, guang swna bam dat kha. Akhou hei, nang tuang double portion, kadam kanei. Nang khou nai bammei tuang Ravguangc tuang kaipat khang suang mbuna, kadam kanei akhang tiilou o, apu le, twna Elisa rui na Elija khou huay. Kum twna Elija rui na Elisa khou sa na, ana le, nang rui thanmei hei mpeyna kungmei tuang than, than e, na sa na. The hardest thing you ask. Ai rui tingkauh tatmei tei nang mi kahak rui how kan ni the, mi tiki nang khou naimei sw kan di tho, twna. Kapu swmei, Elija rui na Elisa khou salou the. Elisa hei ntaw ta kata pat dat mak khe. Close, close, very tight close. Kum twna Ravguangc tuang mikzuat khou Elija ta tho, Elija ta tho laa thau nimei ganv khwang ganv kei tha. Elisa rui ta pat makna ta bammei ganv khou kanei ta sw tamlou nimei twna samei hei, maansei tuang relationship sw tam na ngam mak khe. Elija ni Elisa ta gatlou khang twmei ngam mak khe. Elisa ni Elija ta tat mak khang twmei kamei chiatna kanei rui pamna guakna ta bammei tuang chaengluan khou tei, Ravguangc rui zauc key lana kanei tuang ramzian ta swn tamlou khang Ravguangc na send chariot of fires. Takuan tuang mei palik kamna mei hei palik ta nge, ta sa mei tei rui sw tamlou the. Aniu ni tatna akhou duam se khou mei hup ta kani kakhang khang pak tam rap ta puni matak. Kum twna mei buang nu rui kanei khou sw tamlou the. Sw tamlouna ta kamei ganv khou katuang jacket na khang, katuang phurit na khang ndat keylou e, twna sa twna mei tuang phurit tei sila ta. Elisa hei ntaw ta kazaeng sina, kazaeng sina kamei hei matak ka kazaeng sina mei tuang bam ta tat gui, tat guina zauna bam ta katuang jacket ta dat keylou twna, katuang thiula ta dat keylou twna, katuang jacket ta kabou khou louna kamei Jordan nu kan dat mak nuh mak kha. Kamei ka, kapu samei tu Elija, Elija nai bam chan ta Elisa is just a followers. Kathei lay tatna, hei kumna kamei ntan ta zauna bam tuang de. Kumna kamei rui na ntaw tu karana the, kapu lim khou lung bammei ta kapu kata gatlouna ta kan the. Kumna kapu tuang phurit tei katuang mantle tw sa e, kabou kamei tei mei tuang phurit kaguay tei lou dat kan the. Kumna kamei rui karana ta gang dat bi ganv khou kamei rui kalung pumna kapu tuang phurit tei la pat la twna, muhzwng Elija tuang phurit tei la pat la twna Elisa rui na Jordan thuak kei dat khou kamei kanna ngam tw ram kha. Kapu bam khou ta kapu rui na dui ta dap tang la twna kan pat twna kanei rui kan pat gayna kan pat, kamei kan pat ta ngamloumei ganv khou kamei rui kauna Ravguangc khou khou sa e. Elija tuang Ravguangc kakhou tei kana cho, Elija Ravguangc khou Ravguangc na bang cho, ta kalung pumna, kapu ta kamei ta chanun chu nzian, kalung pumna, kaphurit ta rui na dui khou dap keymei ganv khou dui ting tamlou kan e. Dui tamlou twna kamei rui ta patmei ganv khou muhzwng kaguay, Jordan paeng khou duang ngak nang khwan bammei, muhzwng kaguay Gilgal khou bammei tuang, Gilgal hei just duipui paeng ta bam bammei kaguay rui na howlouna, o, ntaw thu, Elisa khou hei, Elija tuang ngam nai di the, twna gangna kaniw na mi bam khou ta khuksun keyna kalum kan e. Kumna khuksun keyna kalummei ganv khou kamei rui na taanc pat rey liangmei tuang taanv tan samei kiu, Elisa rui na dui ti ngak nei kalau ta sa kummei tuang healing swloumei tuang taanv, baih baihmei tuang taanv, doubles, double, doubles ka, Elija rui na taanc kamei tuang taanv nang suang, mi tuang Elisa amuh rui na mbuna taancna, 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 taanc dat tina, kazanc hei tatna, kakandih hei kasiamna, Elisa ganv khou, Elija ganv khang suang, Elisa ganv khou Israel kandih hei kambui charaina, tunai zangnaina, amanna, sungam ri ngamna, saengdaina lungc kan e twmei rui na, Elija le Elisa tuang pri zaumei ganv khou how e. Mi kumna sei arammei hei ta kamei tuang meic kin nu khang suang, ntaw meic kin nui gayranv dat khang, ta kamei tuang leadership khang suang, ntaw tuang leadership gayranv dat khang, aniu khou mei bam khou bam du tho, nang khang suaihiamlou mak san, aniu khou suaihiamlou mak san, mei bam khou bam du tho. Nang mei na lana bam du tho, nang mei na lana bam du tho, se aniu khang suaihiam mak san, ai suaihiam mak san, ai lazi e, twna nkhwanna, suaihiam ta khwanna. Elija, Elisa kumna, kapu tuang suaihiam, Ravguangc tuang suaihiam ta nkhwanna, kamei ruina Israel kandih phungc datmei kumna sei. Nzianmei, ramhmei nunc, ramhna bangloumei nunc, apu nunc, apou nunc, kailuang phungc bammei nunc, church phungc bammei nunc, society phungc bammei nunc, luang phungc bammei nunc, peipou nunc, nampui nampu nunc, aniu ni, aniu pu rui taloumei suang tidai pat khang, aniu pui pu rui taloumei khang suang, apu rui pastor swloumei suang, apu rui deacon swloumei suang, apu rui authority swmei suang, apu rui na president swmei suang, apu rui lungclou duhmei khang suang ai lungc gay khang, apu rui taloumei suang ai taanc pat gay khang twmei hei aniu lung khang mi tuang kakaipuna nei Ravguangc tuang taanv taanmei ti zauclou kani the, aniu how e. Mi kumna sei lungc bam gaymei, nzianmei rammei kin kaguay khou ai mi tuang lat hei meic gayna khou sa towlou nimei tuang e. Kum zaeng rui sei aniu kaguay hei, aram Lubanglong hei lungcsaeng lungcdaina tunai zang naimei tuang kailuang swna lungc bam khang Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei tuang kailuang sw di o twmei hei sa towloumei tuang e. Kumna ai sei tapat ni khou, Kaihualupui rui sei, nang aram khou nang tuang U-turn pari tei ni raclou o, sa ai ground khou raclou the katitna. Ground ta zaeng nai meic gay mak khe. That's a very important message. Ai ni U-turn lamei the. Nangniw ni U-turn la ni de. One must take U-turn. U-turn la mak ge thei aniu kaguayna meic kuam ta puni de. Ai rui chumhmei di the ta nang rana tagut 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 kani nang thei puni de, thei pi nganvna, gaymei khat swna, tumei khat swna nang rui thei pi nganvna nang tagutlou khang nang khang, nang khou power nai de. Nang surrender sw zihmei tuang lungning, I am sorry, latkaeng kalau namei sa zih khou ruina nang thei pi nganvna meic kuam tat khang ngai khou na de, maansei panty khat khou, I am sorry, ai suai the. Hualpui ni bam the. Kaikhun swn lung pi zaeng rui kathek thek the, maansei khou lungpuam zauczihmei gang e kaikhun khou. Taanv ryanra dai gang tuang ni, meeting ta tuang ni, ramhmei tei tazing tazing gang tuang ni, kaikhun gangmei ganv khou, kathek thek tei kapaeng thamei zauc gay hakna gang sini, as, meic kai gang tang tei khuay sw lupui bam nai the twna, meicpui bam the, meic now nai the, taw thu, khuay sw ni the twna kai gangmei nung, kai kak mun guan khou rui sei the khuay sw ni the twna gangmei tuang ni nai na. Ryanra nang kathek thek tei tu mak zang mak sa zing swan zing ta zingmei ganv khou, sei thu kai gang tei khuay sw ni the twna gangmei ganv khou, khuay sw towloumei bam naimei twmei salin ram gay de. Gaymei khat tuang thekloupui bam khou kaikhun khou tumei e twmei ai panty la tow. Ryanra gangmei ganv khou puat kei riuloumei, dilum riuloumei, kathek thek the ai laeng khou sini, zip lu la twna, anow nai the ki, atanna phian keilouna tan phulou tw. Na, Bethel singgang na khou apui ni, ana nunc gay ni kanu ni, apui pop ai ta kumlou ding e. Taw ta apui pam tang the, anow bam tang, ana nunc bam tang the, ai kalum dam ke. Amei tei, sik kadungc kailou rap the kaniw guay rui ai sa mak sini, dui khulou pun the, sabuan la gang khulou, ai kum khatna. Kandih khou ram gay, kandih khou, pui gaymei, now gaymei, meic nac nunc gaymei naimei, san ram gay gay ding ni, Ravguangc ta ai thuanc kuna, kathek thek thuanc kuna bam the. Mi kumna sei, nzianmei pui nunc, nangniw kan kumlou bam the gay the. Kumlou khang kage nai e. Kumlou khang kage nai. Kumlou twmei thu, apui ta ai lat simei kathek thek sa, kathek thek nchammei ta ai lat simei di kam sagaymei la sa mak khe. Ai now na guay tini gaymei la sa ta ngam kalam tu kaniw tuang siamruai tw ruina ata cover sw di twna. Mi kumna nzianmei pui nunc guay, kanpu nunc guay, kathek thek tei, kaniw tuang pheyban khou sui na swlou kani the, mi nai di bai bun de, it will be different. Bai bun de, thot ta gaeng thau ta tini bai bun de. Kirena na lau kum ta gam nang kai bam la twna, dui nai dui lou thu. Thau rui zai thu, nap kan pat pan the, order se na, sw kani the, hot tei mathang mathang suang thau ta tuang. Kapaeng de suang gam khou ta nang bu katam rap lou tuang. Rap gut dat pa khou tu, ganv tu simei zai ni ram ni, katang khatlou du nang kum tang gam rap. Tanmei tuang ni, lungpat mak tram ni, mei tei lungpat mak khang. You have to be wise deal. Zauc pat rui ki tumei guay gay bam na. Mi kaguay deal swlou khang gen e. Ai kumna kathek thek tei, sei tu aniu khang kaganv mak na. Camp ta rui ti the. Sei ta bammei tuang camp dat kummei hei, ai kei tau ta the. Nam bai bai the ni, ni ti. Gaymei guay tuang problem dungc chamna deal sw gaymei ganv khou, taw khou ni, duithuak khou ni, ngow khou ni, kabam gaymei ganv khou, personal context na pary ra gaymei ganv khou, ai zauc zang bammei hei, anow ta piamna zang mak tuang di na sai. Zauc zang gaymei guay hei zauc zang bammei hei, apu ta pian mana tuang ni, akai ta pian mana tuang ni, rap khat khat pian makmei zaeng khou rui na, pianna sw bam ni mpeyna nai na. Mei ta aniu ni thay lung ge nai tu. Hei kaguay thu galou du kani the, chapter khat dat puni the. Kumna U-turn laa khang gian nai, kandih khou gayliangmei bam. Gayliangmei bam nai e, U-turn laamei bam maansei kaguay rui sailou khang. Mei kiu aniu rui na gospel khou pa kani thay puni, John rui na U-turn laa khang kau bammei bam. U-turn laa khang Jisu rui kau bammei bam. Mei bam khou tabui bam na cho twna sa thei, mei kum sw tuang, sw kum de ni, tu de ni. Khou hei Galilee nai tuang. Khou rui na Jordan nai tuang. Jordan nunc samei ku lianmei bam ni kandih khou. One of the deepest on earth. Mei chaeng ku dan mak khe. Duipui bang de de kanai bammei tuang kandih hei. Mei zanc ta tei Dead Sea twna sa e. Ram pastor rui gayna raclou the, kalam sa dat la the. Mi khou ta rui ngang namei hei dui luang ngang luang ngang luang kai datmei tuang.